Bonjour mes chers amis, مرحبا بكم في هذه la vidéo, d'accord. في هذه la nouvelle vidéo ديال la correction directe des productions écrites 2020. Avant de commencer, bien sûr, si vous voulez aussi m'envoyer une production écrite à corriger, voilà le numéro WhatsApp غادي يتافيش عندكم قدامك في l'écran. Et n'oubliez pas aussi de visiter le site web اللي غادي نعطيك le lien ديالو حتى هو ولا تقدر تلقاه في la description الا بغيتي تكليكي ديريكتومون ولا قيدو عندك. داكوغ في لو سيت ويب كاين بزاف ديال لي برودكسيون اكريت، يعني اكثر من 37 فيديو دو برودكسيون اكريت كوريجي في 2019. اي سيت فيديو هذه غادي تكون ان شاء الله لا فيديو نيميرو يمكن في 2020 راه درنا اكثر من 13 فيديو اوسي. دونك غادي تلقى بزاف، غتلقى هاد لا فيديو، تلقى دوطخ فيديو اخرين اللي مازالين غادي نديرو ان شاء الله. دونك جو تيان ا مونسيوني واحد الحاجه، سي كو لي برودكسيون كنصحهم في لو موا دو ماي، داكوغ. دونك في شهر ماي يعني فاش كيقرب لكم الجهوي. Voilà, donc et on commence la production, là la première production écrite. دونك فوالا في هاد لا برودكسيون هادي الحاجه اللي مزيانه هي ان كاين فيها لو سوجي، دونك غادي نقدروا نوطيو لا كونسيني واش احترم، يعني اللي كتب هادي واش احترم الكونسيني ولا ما احترمهاش. دونك فوالا نشوفوا لو سوجي، نقراو لو سوجي، نعرفوا علاش بغا يهضر، ابخي ندوزو لا ريداكسيون. Il y a si Antigone avait obéi, donc il avait obéi aux ordres de Créon, il n'aurait pas été condamné à mort. À votre avis, les jeunes doivent-ils toujours obéir aux adultes? En tant que jeune, donnez votre point de vue en vous appuyant sur des arguments convaincants, d'accord, sur des arguments convaincants et des exemples précis, d'accord. Donc دايما في l'argumentation نحاول نعطي des arguments يكونوا مزيانين ويكونوا des exemples مزيانين حتى هما précis، يعني l'argument يجي معاه l'exemple ديالو هو هذاك، ماشي يكون l'argument في الشرق و c'est-à-dire l'exemple في الغرب، d'accord. دونك هنايا le sujet شنو هو؟ دونك est-ce que les jeunes ياك واش les jeunes ils doivent toujours obéir les adultes؟ واش نتا متفق ولا ما متفقش؟ d'accord. On passe donc à la rédaction. نشوفوا est-ce qu'il a respecté la consigne de la rédaction ou non. Donc voilà. في هاد لا برودكسيون دونك الملاحظه الاولى اللي غادي نشوفوا دونك نشوفوا في لا فورم، نشوفوا في لا فورم. دونك تيبان لينا لا فورم، كتبان لينا هنايا une introduction. Il est un peu long, d'accord. Donc طويله شي شويه لا برودكسيون. تيبان ليا لو ديفلوبمون دونك بادي هنايا، اي اوسي هنايا ابخي كاينه فوالا ابخي كاينه لا كونكلوزيون ولا كاين لافي عاد كاينه لا كونكلوزيون. دونك الملاحظه الاولى هو ان هاد لا برودكسيون طويله شويه، داكوغ. دونك هما في الموحد نورمالمون في الجهوي راه تيطلبوا منكم واحد 20 لين، يعني واحد 20 سطر ايتترا، داكوغ، او ماكسيموم. Donc c'est pas la peine d'écrire beaucoup. Mais غادي نديرو la correction. ما عليناش نبداو l'introduction. Donc force est de constater que les jeunes constituent la couche sociale la plus active dans chaque pays. D'accord. Néanmoins, quand on se penche sur l'obéissance des jeunes aux adultes, on s'engage dans un terrain traversé des chaliers, d'accord. Les avis divergent, s'opposent, voire se contredisent sur cette question épineuse. Si certains sont d'avis que les jeunes doivent nécessairement obéir aux adultes, d'autres rejettent cette thèse et prennent fait et cause pour l'insoumission, d'accord, l'insoumission totale avec eux aux adultes. Chacune de ces deux prises
de position avait ou a même encore des partisans décidés à ne rien céder sur ce point. Quelles sont leurs considérations? D'accord. Donc هنايا كيما قلت لكم أول حاجة هنايا donc l'introduction كبيرة يعني كبيرة بزاف. هي مزيانة elle est très bien rédigée. d'accord. أنا ماشي كنهضر على لا ريداكسيون ما مكتوباش مزيان مكتوبة مزيان مي طويلة بزاف. d'accord. surtout أن ليدي باينة يعني ليدي ديال الانترودكسيون كتكون باينة راه هنايا راه احترمتي نفس الحويجات اللي خصهم يداروا في الانترودكسيون. بديتي لينا بلو سوجي شنو هو بديتي لينا بلو بلون عطيتينا لو بلون شنو بغيتي ديري يعني سي سيغتان سون دافي لي زوتر سون بارتيزون مزيان ابخي درتي لا كيسيون دونك هنا احترمتي لي 3 بوين ديال الانترودكسيون مي طولتي فيهم. داكوغ دونك طولتي فيهم بزاف. دونك هنايا سي ميو انني ندير واحد لانترودكسيون تكون صغر من هكا حيت كيما قلنا راه في الموحد الاستاذ ما عندوش واحد الوقت طويل باش يكتب يصح لك واحد لا برودكسيون طويله. دونك هو خصو يصح الورقه بالزربه ويدوز اون ميم طون كيكون في لا كونسيني نورمالمون تتكون كيقول لك ما تكتبش ما تفوتش واحد 20 سطر يعني ما بين 15 و 20 سطر الله يجعل شي بركه. داكوغ دونك اون باس on passe le développement. Dans un premier temps, nous allons nous intéresser aux adeptes de l'application des ordres des adultes. Il avance les arguments يعني les adeptes les الناس اللي كيتبناو هاد الفكرة ديال أن الناس خصهم أو les jeunes خصهم يسمعوا les adultes. Il avance les arguments suivants. D'abord, il assure que les jeunes ne sont pas assez pondérés. En effet, ils ont moins de connaissances et d'expérience pour mener à proprement, d'accord, leur vie. Ensuite, ils soutiennent que respecter les ordres est indispensable, d'accord. Donc, le deuxième argument. Ensuite, ils soutiennent que respecter les ordres est indispensable pour assurer une bonne éducation, garantir un bon comportement et conditionner la liberté. Conditionner la liberté. D'accord. On peut constater une similitude entre ce que je viens d'avancer et le cas de l'enfant obéissant Sidi Mohammed. Une similitude entre ce que je viens d'avancer et le cas de l'enfant obéissant Sidi Mohammed. Dans le roman La boîte à merveilles, à l'égard de ses parents et son frère, ce qui se reflète sur sa bonne conduite. Enfin, elle déclare que cela écarte plusieurs jeunes de tomber. D'accord. Donc هنايا قبل ما نكملو يعني لا كوريكسيون ديال لا برودكسيون غادي ندير هنايا واحد لو بوين سي كو هنايا فاش هضر ليا في يعني فاش هضر ليا في الاول ولا فاش عطانا في لو سوجي شفنا انه هضر لينا على أنتيغون. داكوغ دونك أنتيغون ولا لو رومان دأنتيغون هو كي ريبريزونت يعني هذاك لو جون ولا هذيك لا جون اون فاس ان ادولت. داكوغ هذيك لا جون اللي هي أنتيغون c'est une jeune يعني قالك en tant que jeune. هنايا فاش كتهضر لي على سيدي محمد هذا سي ان اونفون هو واحد الدري صغير. داكوغ يعني هنايا ليكزامبل سي مزيان اننا نعطي ليكزامبل ولكن tu t'es trompé sur l'exemple. دونك خدمتي لينا بليكزامبل ديال أنتيغون سا سوغا ميو. انا مازال ما كملتش باش نعرف شنو دايره من بعد مي سا سوغا ميو كون خدمتي بليكزامبل ديال أنتيغون. داكوغ حيت هنايا ان اونفون حنا كنهضروا على لي جون باش ما نكونش يعني كنهضروا على كنعطي دي زارغيومون اللي خصهم يكونوا على لي جون وكنعطي اكزامبل بان اونفون. شويه هنايا كاين واحد التناقض شويه. داكوغ داكوغ دونك وصلنا le dernier argument. Enfin, elle déclare que cela écarte plusieurs jeunes de tomber, d'accord, dans des problèmes, malheurs ou même des décisions insensées
entre, entretenant par la suite la mort ou le regret. D'accord, très bien. هنايا مزيان هنايا سي لو كا دونتيغون هنايا متفقين هنايا تري بيان هنايا انتيغون elle représente هذيك الشريحة ديال لي جون داكوغ ديال الشباب donc par la suite c'est le cas d'Antigone qui a été condamné à mort à cause de son insoumission envers les ordres de son oncle Créon. Tout compte fait, les arguments des défenseurs ne manquent pas d'intérêt et présentent une certaine logique respectable et substantielle. D'accord, donc هنايا دخلنا في le tout compte fait, les arguments des défenseurs ne manquent pas d'intérêt et présentent d'accord une certaine logique respectable et substantielle. Très bien. Donc il y a une petite conclusion d'elle, le premier paragraphe. Dans un deuxième temps, nous allons analyser une conception diamétralement opposée qui est avancée par les protesteurs. Premièrement, il y a l'argument les opposants. Premièrement, l'argument l'oul, ils considèrent que ne pas obéir à leurs décisions consolide à leurs décisions. هنايا حيت بديت واحد الباراغراف ثانية يعني نقول شكون هما لي ديسيزيون ديال من à leurs décisions شكون les décisions ديال من donc aux décisions obéir aux décisions des adultes consolide l'autonomie, c'est-à-dire les jeunes seront plus libres, responsables et indépendants de leurs actes. D'accord, très bien, argument bien. Le premier argument, je vois le deuxième argument. Deuxièmement, il affirme que ce fait contribue dans l'épanouissement de la personnalité et forge la liberté d'expression. D'accord. Finalement, il souligne que la soumission engendre des complexités physiques et psychiques comme la timidité, la solitude et la dépression. Comme exemple, ils mettent sur le tapis le cas de Sidi Mohamed, l'enfant solitaire, timide et rêveur à cause de son insoumission absolue aux adultes dans son entourage. Donc هنا نفس الملاحظة mais les arguments مزيانين très bien ما كاينش des fautes d'orthographe بزاف ولا de grammaire donc الحاجة اللي مزيانة بزاف. À mon humble avis, je suis pour l'obéissance modérée en présence du respect. Nous les jeunes se tenons sont pas nous, les jeunes, ne sont pas assez informés que les adultes qui ont un rôle primordial pour nous guider dans le bon sens. Mais si c'est le cas pour le choix d'études, style de vie, relations amoureuses, mariage, amis, etc., je ne dois pas obéir. Est-ce que l'obéissance totale constitue un obstacle devant la liberté. D'accord, très bien. Donc هنا la production كما قلنا الملاحظة كاين جوج الملاحظات. الملاحظة الأولى هي يعني كبيرة بزاف فيها بزاف ديال لي لين donc ça va prendre du temps لهداك اللي كيصحح. La deuxième des choses c'est que كما قلنا l'exemple ديال les exemples يعني l'exemple ديال سيدي محمد c'est mieux à éviter حيت هذاك c'est un enfant. حنايا الكونسيني ديالنا جات على les jeunes d'accord كتهضر على les jeunes même واخا درتي تمايا على أنتيغون donc c'est déjà pas mal. ما كاينش des erreurs d'orthographe كاينه la richesse de la langue donc غادي on passe la notation ديال la production écrite. D'accord. Et je conseille كاع الشباب اللي كيشوفوا هاد لا برودكسيون يحاولوا يشوفوا يعني لا ريداكسيون ديال الفراس كي دايره دونك مزيانه بزاف يشوفوا لي زارغومون كيفاش عطاتهم مزيانين اوسي ياخذوا لو فوكابولير حتى ديال المنهجيه سي كتجيني هنايا واحد المنهجيه اللي هي ديفيرونت كنعرف ان ما منقولاش ماشي بحال المنهجيات الاخرين كتلقاها سيغمون كتعرفها كيوصلوك يعني تقريبا نفس المنهجيات كيتعاودوا. هنايا المنهجيه مختلف سي بحالهم ولكن مختلفه في لا ريداكسيون ديالها
Donc c'est très très bien. Donc passons, la forme, est-ce qu'il a respecté la forme? Oui. Donc il a 2 sur 2, d'accord? Est-ce qu'elle a respecté la consigne يعني واش le sujet اللي عطاه ليها هو اللي هضرت فيه؟ Oui bien sûr. Donc elle a 4 sur 4. Donc quoi d'autre? Le vocabulaire utilisé واش استعملت واش عندها واحد لا ريشيس يعني في لا لونغ، واش نوعات من الفوكابولير، واش كاين بزاف ديال الفوكابولير اللي هو بريسي زعما اللي واضح. Oui bien sûr. Donc هنايا je donne c'est قلنا aussi c'est sur 4 d'accord, donc c'est 4 sur 4. L'argumentation ديالها واش مزيانه؟ bien sûr l'argumentation مزيانه. قلنا à moins إلا erroné في هذاك دوك les deux exemples اللي عطات ديال سيدي محمد au lieu ديال أنها تعطي ديال أنتيغون. D'accord, donc sur 5, donc on donne 3,5 sur 5 في l'argumentation. D'accord. بقات لينا لا لونغ، واش لا لونغ ديالها واش سليمه، واش لا لونغ باش كتبات واش سليمه، واش محترمه لورتوغراف سيتادير la ponctuation, la grammaire, etc. Donc la majorité il y a quelques petites erreurs donc féminin, des fautes d'intention, d'accord. Donc sur 5, donc je donne 4 sur 5. Elle a les fautes d'orthographe et de grammaire, d'accord. Donc نحاولوا نجمعوا هذه النوت ديالها. donc عندها 4 4 voilà. donc هنايا عندك 10 14 17. donc 17 et demi sur 20. donc هنايا la production ديالها elle aura يعني au minimum يعني حتى إلا كان شي أستاذ اللي شوية كاع نقولوا ما غاديش يبغي يعطي دي بون نوت يقدر يعطيها 16 sur 20 d'accord. donc هنا عندها 17,5 donc 17 chance حتى ل 18 sur 20. donc c'est une très très belle expression écrite. ونتمنى ان الشباب يعني يكتبوا هاد لا برودكسيون عندهم ويشوفوا شنو هما نقاط القوه ديالها كما قلنا، وشنو هما الحويجات اللي مزيانين. Et bravo pour celui qui a écrit la production. Et bien sûr, بغيتو تشوفوا d'autres productions écrites ما تنساوش تدخلوا على le site web اللي غادي تعرفوا قدامكم كما قلنا دائما. غتلقاو بزاف ديال لي برودكسيون soit en 2019 soit en 2020. et je vous souhaite une très bon courage pour الجهوي ديالكم ان شاء الله et à la prochaine production. وبيان سور بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم لاشين ديالنا، وغادي نخلي لكم لو ليان ديال لو جروب واتساب باش ان شاء الله اللي بغى يدخل معنا في لو جروب ويصيفط لي برودكسيون ديالو اوسي نديروا لهم لا كوريكسيون اونصومبل. والحاجه اللي مهمه هما الاسئله ديالكم اللي توضعوا لي في لي كومونتير ديال لا فيديو. انا كنقرا لي كومونتير كاملين، دونك يكونوا اسئله ولا الحوايج اللي بغيتو اننا نديروهم يعني من هنا لقدام في لاشين. ونتمنى لكم التوفيق.